Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji bái, ene onorálla aziya kessú Malaysiar hóbor loi aiccí. Bout bái ende comment or mazé sual gorór, Malaysiar operation, operasi toperasir babote hóbora hóbori noká anoren hoi. Háir, aziya tarík óilde 6 tarík November 2025, aziya din óilde bicíbbar. Tobe ene hokkán hóbor lamba lamba gorí hoiyé de asé, onoráre añí baçí baçí gorí zanabálla kucíc goríyum. Te háir, incállah añára sida cúru gorí. Foila cúruttu ziyán hóbor asé, yián óilde Malaysiar ziyán niki Negeri Sembilan asé de asé, Negeri Sembilan ottu hóbor yián publish óiye. Eçé hóbor or mazé lekér de, Malaysiar Negeri Sembilanor immigration department zibá asé de asé, ítarar torfóttu yiántu uggúa operation solaiyé, solede November macor 5 tarikor din. Te ze operation solaiyé de asé, endilla baár decna maincór bodda bodda adda ókkol, yáto baár decna manúic ókkol bec bec gair kanuni ham horos goré de, endilla zagar babote complain ókkol zanaiyé hókumotor hañsé. Te complain fai baade endilla solede November macor 5 tarikor din endilla 7 baze 50 minit binna ariya, buijjó né? 7 baze 50 minit ottu dóra cúru gorí baade 11 baze 15 minit foijjonto endilla ekkán bodda kilang or mazé, ze kilang gán beteri teteri bana de kilang, ziyán niki Nilai hoiyóre asé Negeri Sembilanot. Yar mazé ítara solaiyé en hoór. Ar ítara ziín niki operation solaibálla giyé de asé, eçé 40 hañsé hañsé Malaysiar immigration or officer ókkol miliyóre, aró añctho zon hañsé hañsé fulic ó endilla mili zuli ene gorí operation íba solaiyé. Ar ze operation solaibar somot eçé kilang yiánot 219 hañsé hañsé baár decna manúic ókkol ham horos goré de luwat faiyé en hoiyé. 219 zonoré sek gorí baade endilla document sára luwat faiyé de endilla 184 zon hañsé hañsé gair kanuni maincóre giraftar goijjé. Ze tarár boic óilde 20 bosórottú dóra dóriyoré 49 bosóror dormiyanor mazé en hoiyóre leké de asé. Ar eçé zedún manúic ókkol dóijje de asé, ítarattú document nái de yíanor kes loiyóre ítararé dóra giyé de en hoiyóre leké ba. Ar eçé 184 zonor mazé 163 zon óilde morotfuain, 21 zon óilde maiyafuain. Ín hon hon decítta asé en hoddé hoilé, ínor mazé 123 zon óilde Bangladecítta, 58 zon óilde añárar Myanmaror. Te ziín niki añárar Bormar decítta 58 zon dóijje hoidde asé, ínor mazé 38 zon morotfuain, yar baade 20 zon óilde maiyafuain. Buzí faijjó niya? Yar baade dui zon Pakistanor morotfuain dóijje de asé, ar uggúa endilla Indonesiar maiyafua dóijje de asé. Te ítara bekkún gair kanuni document sára Malaysia decór mazé táker, ham horos gorér, yíanolla bóliyóre ítararé dóra giyé en hoiyóre leké, aró lamba gorí leké de asé, ítara dáiye de, loraiyé de, lukai táikke de, inor babote bout kessú hoiyé de asé, ín honó lamba goríyoré hoó no forer. Te yar baade endilla dusára arekkán hóbor bái enol, dusára hóbor ziyán asé, yián óilde Malaysiar ziyán Negeri Pahang asé de asé, Pahangor immigration department or torfóttu endilla yiántu solede November macor 4 tarík adde 5 tarík dui din hañsé hañsé ítara operation solaiyé en hoiyóre hóboror mazé leké. Ar ítara ziín niki operation solaiyé de asé, inor mazé Malaysiar immigration department, yar baade custom department, yar baade endilla aró oinno department loi mili zuliyóre endilla 18 zon hañsé hañsé hókumotor officer ókkol miliyóre baár decítta gair kanuni manúic ókkolor babote endilla ítarar hañsé complain ókkol zanaiyé hoddé endilla zagar mazé zaiyóre ítara mani operation solai baade 113 zon hañsé hañsé maincóre ítara sek goijjé hoór. 113 zon hañsé hañsé maincóre sek goijjé de eçé beca beci gair kanuni document sára ítara luwat faiyé de asé. Te ziín niki gair kanuni document sára luwat faiyé de asé, ítararé giraftar gora giyé en hoiyóre eçé hóbor leké de asé. Ar zibá niki custom department asé de asé, íbayó eçé operation solaibálla giyé de eçé, mani manúic ókkole ham horos goré de endilla zagar mazé solaiyé de asé operation ítara. Baár decítta manúic ókkole táke de eçé solaiyé de asé. Ar kessú duandara ola wa, duandara bicí de wa, endilla duanor mazé zaiyóre Malaysiar ziín niki hodún nokoli cuñça asé wa cuñça, ziínor mazé niki cukkái bayar no goré de, yáni tax, hókumotoré tax diya no za de endilla wa. Endilla cuñça yó luwat faiyé de endilla manúic goijjé de asé. Háir, document sára luwat faiyé de onora foto dekó diya, ín bekkúnoré ítara dóijje de eriya, buijjó né? Yar baade ar kessú baçí baçí gorí hóbor zanai onoráre añí one line ore baçí baçí gorí. Tobe enol, foila cúruttu onora ziyán niki fotor mazé dekó de, yián óilde Malaysiar Negeri Johoror mazé ziyán niki Mersing hoiyóre asé de asé, yiánor mazé rasta foiré ikká ikká dekó de in eriya. Dui zon maincóre sek gorí document sára de tolla dui zonoré dóijje. Yar baade arekkán dekó diya, yián óilde Malaysiar Johoror daira Mersingor mazé eriya, buijjó né? Te dekó de eçé 500 manúic rasta foiré gari gura ikká ikká lorasora goré de. Fañs zonoré sek gorí baade document sára dui zonoré dóijje. Yar baade ziyán dekó de asé, yián óilde Malaysiar ódde Negeri Johoror Mersingor mazé ódode, onora dekóddiya uggúa manúic íbar babote complain zanaiyé, hókumotor torfóttu check goijjé, document nái. Te ítareyó giraftar goijjé en hoiyóre leikké. Yar baade arekkán dekór onora, yián ódode Malaysiar Negeri Johoror, ziyán niki Mersing asé de asé Mersingot. Dekódde zaga yiánor mazé maincé gór duar banaidde azza kazza, endilla 11 zon maincóre check gorí document sára sair zonoré dóijje hoiyóre leikké. Te yar baade endilla onorar muúntu añí arekkán diyum foto yá dehónne. Yián óilde Malaysiar Negeri Selangoror ziyán niki daira Petaling asé de asé Petalingor 12 maincóre check gorí baade endilla document sára 10 zonoré giraftar goijjé en hoiyóre hóboror mazé leikké. Te yar baade bái enolla endilla Selangoror beca beci hóbor ókkol asé, onorare ekkán bái buzái diyé de. Endilla zaga zagar mazé maincé bica kina gorédde, hána duanot ham gorédde, bica kina gorédde, endilla mas tas totorhari duanor mazé zai zai check goijjé de, endilla lasta foira tikka uikka, endilla beca beci hóbor ókkol asé bái enol. Ín bekkún zodi detail or sáte hoilé beci lamba ói zaibo goi, añí eddúror mazé céc gorí dir. Te hér bái enol, úciyar gorí tákon, úciyar gorí lorasora gorón, úciyar gorí ore ze zagar mazé zorurot no foré de zagar mazé no zon. Buzí faror, demak wala ore ekka gorí icára óile kafi.